Ziyán ekkán mor buzá, mor nozoriya asé, yían zodi mui onorár sámne pec goróm, añáráttu thaim íba fúrai giyé goi. Mog adde Bormar fúañti mili táki fara hoódde thaim íba fúrai giyé goi. Ze tarikor mazé Arkanor zobinor mazé fura koum hótom gorí felaiyé. Yahá tok ki añára accílam de thaimor mazé foijjonto fúainna ekku dhoilla nozoriyale nosaitó, hekarot goittó, hínsa goittó, bout dhoilla mani añára eçe mamela ókkol face goijjí de, añára asé, fonná farat foijjonto loi, endilla sóorit óite loi, acá zabar mazé, governmentor part or mazé óite loi, Mogor part ot óite loi. Har hala zare ze durot fe durot zulum goijjé, hínsa goijjé, hekarot goijjé, hom az hom no faille, gail óile diye ehór. Fúne fán, yían añára juab di no faittám, añárattu honó hásti nai, yían juab dibolla. Ze tarikor mazé fura koum 15 lak beggún accíl de thaim íbar mazé eriya. Tóile ehón kiccú nai, furai felaiyé saf gorí. Arkanor zobinor mazé Mongdu, Budinor, Ratirong ei tinnán tounor mazé kiccú musolman accíl de, híin tó beggún furai felaiyé. Yá hé zagar mazé abbar añára meyó karain loi fariyaré military átot añára Mog asé de hé zagar mazé añára zindigi gorí faijjum hoóde honódin ói no fare. Hotá hoóde hás gorí añárar koumor issur uore, koumor halotor uore eriya. Óttu kiccú clip fúni diya, beci afsus lager hás gorí kiyá hoilé koum fura hótom ói giyói de hén halotor mazé ódde ze kiccú asé inor uore, koumoré estemal gorí nizor faidalla ne kiyólla, ki power olla ne kiccú buzí no farir. Yá dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol ódde e Mog Bormar hás gorí militaryr favour ot ziyaré kiccú hotá hoódde. Yián beci córmor hotá. Foila nombor kiyá hoilé sára duniyair mazé elane elan añára goríyaré ICJ mazé foijjonto case goijjé. E Bormar military ye añárar koumoré genocide goijjé, añárar koumoré mani zulum goijjé. Iín tó duniyaiye zane, añára aró practical, añára ekna hoicce zulum háiye hé military hátot mazé. Toi yían case foijjonto soler, aidde macór Januaryr abbar hearing uggúa yó asé, yá, 14 tarikóttu lóti cúru gorí félaiye galiban. Tóile ei cis iínor foijjonto añára ignore goríyaré, aijja hé military loi añára mili, hon wajá loiyaré miliyaré, Arkanor mazé abbar añára hók faiyum hoódde cis yíanor onora ummid gorí faror. Ehón hás gorí añára onoráttu yián báfa foredde, duniyai ekkán añáráre hon nozoriya loi saibó, foila nombor eriya. Yá, hámeke ekkán córom lihaz uggúa táa fore, añáráttu hon gairot tán loiyaré añára abbar military loiyaré ettefak óibolla sair. Tóile yían bad side eço. Ar military ye añáráre hók dibo hoódde yían hone biccác gorí farer, keéngorí biccác gorí faror? Ze military aijja 60 bosór foijjonto añáráre dúka di di, añáráre tissue dóilla estemal gorí aiccé, hé military abbar añáráre Mayo district dibo hoódde, yían keéngorí biccác gorór? Kiyór uore biccác gorí aré koumoré abbar convince goríbolla, koumoré biccác delaibolla ki cesta gorór? Aró elómdar ókkol héçe bútore dini elóm óite, duniyabi elóm óite beggún miyaiyaré gorér hoilé, yíanor mazé beci afsus lage de, hás gorí. Duniyabi elóm óinore eddekké rakí, dini elómdar foijjonto héçe mili zagói diya, yíanor beci taajjub lage. Allaré kiyamotor maçor din hon mukkán loiyaré házir óibo. Yián beci afsus lage, kiyólla endilla ói faijje añárar koum. Añárar koumor elómdar ókkol endilla kiyólla ói faijje. Táite yiáno aiyé, etolla na añára aijja dec foijjonto hárai félaiyi de, añárar koumor elómdar, dini alem óite loi, duniyabi elómdar óite loi, beggún endilla dugla fon de hétolla na aijja añára dec hárai félaiyi, hálak ói giyói de héen ói. Ab aiyé, añí to yián honóttot biccác gorí no faijjum de, moot foijjonto, kiyamot foijjonto, ei Mog adde military ye Rohingyare furafuri hók diyaré Arkanor zobinor mazé zindigi goríbolla arekbar mouka dibo hoódde yián honódin ói no fare. Yián honódin luwa no zaibo. Luwa zadde óite gele yián ekkán, tuáñra zodi honíkka montek loiyaré otóba Kuran adde hádisor héndilla dolil loiyaré zodi proof di faredde óite gele, yiánor mazé incállah fúañti sáat dibolla toiyar así, ze honó kiyólloi. Kiyá mogor híyanor mazé Allar modot aiyé de héndilla tuáñttu plan táa foribó. Nobir torika apnaiyé de héndilla tuáñttu route map ówa foribó. Toi faribó duwa, noóile honódin no faribó. Tóile ehón taka zai ki sár hoódde cis yián añára kessú hotá hoólla saim. Mor hotá óilde ehón añárar plan ki ówa foribó hoilé, añára no military under ot táki faijjum, no añára Mogor fúañti mili táki faijjum. Mogoré ehón Arkanor zobinottún añára fúrai félai no faijjum. Kiyá tarár hók asé, hé dun Mog, Ar honikka zaibálla zaga nai, no zaibo tará. Taráttu hono añára dóilla aibálla zaga nai, dhake dhuke. Taráre hono duniyair hono ekkán eén dec nai de, furafuri taráre modot gore de, support gore de. Eddúr foijjonto tará aiccé, tarár mehénnot loi Allaye taráre kamiyabi diye. Te mogor tará híyantu zaiboilla, ar hédun 50 lakor uore Mog añára furai félai no faijjum. Tóile añára ki gorí faijjum? Arkanoré dui bák gorí félai faijjum. Kaladeng doijjaloti yián añárar niya, uán tuáñrar. Tóile héndilla mazé añára zendilla, hén hálotor mazé zaiyóre zodi no, añára zodi military Bormar hókumotor matahátottún zaiyóre zodi añára hók loi no fari, en hoddé gile, hén hálotor mazé foijjonto añárar eddúr loki yián añárar ówa foribo, eçé añárattú Mog miyaiya nai. Ziyán ekkán central governmentor matahátot iriya, zendilla Amerika ma hókumot gore. Zar district ore te hókumot goribo, mogor central government loiyóre ki tákibo? Alliance tákibo, ettefak tákibo, main rule héntu goribo, héndilla system iriya. Zibare self determination en hoó, English or mazé hoile. Toi yián ekkán sirif Rohingyalla Musolman district hísafe héndilla añárattún recognize gorí fari de, héndilla strategic plan, héndilla route map zodi añára toiyar gorí fari, toi Arkanor zobinot zaiyóre abbar Rohingya ókkol zindigi gorí faribo. Ar noile hono hálotot no military under e, no Mogor under e, Arkanor zobinot zaiyóre Rohingya honottú zindigi gorí no faribo. Yián óilde mor ahéri mor buzá ariya.